Daamid ja härrad, poisid, tüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on lävele iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tšau. Te kuulete saadet numbriga 424 jätkates saatevälist vestlust, siis kas te teadsite, et ka masturbeerimine on avatud maailmaga mäng? Sest sa saad seda igal pool teha. Ei saa, me oleme pealtnägijas näinud, et seda ei saa igal pool teha. Kui sa teed seda jooksu raja kõrval ja sellel on pealtnägijad. Ei, aga sa saad seda teha. See on täpselt samamoodi nagu GTA, sa vaata, sa tapad piisavalt palju tsiviile, siis saadetakse sulle mendid järgi. Ja saad nagu neid tähti juurde. Mm-hmm. Okay. Et kui sa kuskil pargipingi peal pihku paned, et siis on tuled ka tärnid sulle. See on, pakuks, et see on üks tärn. Mm-hmm. Aga kui sa näiteks lähed murrad Ameerika saatkonda, siis see on neli. Aga kui sa viis korda järjest paned, kas siis on viis tärni või? Viies erinevast pargis. Sõltub kus. Ma ei tea, lähed, mis meil on seal need... kaitseväe mingi territooriumile murrad sisse ja seal teed seda, siis ma arvan, et siis on juba 10. Mm. Ja, ütleks, et saadavad tankid, aga meil pole neid. On ju. On meil tanka või? Meil on mingid muud jubinad. No NATO poolt on ju mingid. Saadetakse NATO, sest mingi vend lihtsalt onaneerib katkevatult kuskil. Sari pihku. Ja. Oi, ble, nursipalus. Mm. Jaakene küll, tere tulemast kuulema videomängu podcasti, et tõestamaks, et me oleme siiski tõsiselt võeta videomängu podcast, siis saadetakse meile kommentaare ka videomängude teemadel. Mm-hmm. Discordis Tarmo 888 kirjutas. Unreali mootori release tsükkel ei ole kiirem kui varem. Epic Game Stories on 28 versiooni 4.0.1 kuni 4.27.0. Unreal Engine 4 jaoks. Keskmiselt 3-4 release aastas plus patchid. Praegu tuli 5.2.0 välja, ehk kolmas ühe aasta jooksul. Poes on Unreal 5 ka 5.03 ja 5.1.1. Versiooni numbrid pole piiratud ühe numbri kohaga, ega pea olema zero padded, umbes nagu IPv4, aga kolme numbriga, major release, minor release, patch. Aitäh. Mm-hmm. Võt, selline selgus on majas. Mm-hmm. Enam selgemaks ei saa minna. Just. Ja liigume siis ka meie mailboxi podcast@level1.ee, kuhu Tanel taaskord kirjutas. Tere taaskutid, kuna The Legend of Zelda Tears of the Kingdom on nii palju kiidusõnu saanud nii teilt kui ka puhata ja mängida saate juhtidelt, siis otsustasin prooviks ette võtta eelmise osa The Legend of Zelda Breath of the Wild PC peale. Kui eelmine osa meeldime hakkab, küll siis uue kah läbi teen. Varasemalt pole selle seeriamänguga kokku puutunud. Ja teiseks Final Destinationi kõik osad olen ise ka ära näinud, ma arvan, et see seeri on rohkem mõeldud teismelistele filmi õhtuteks, kerab küll, oli tore saade. Kuidas sa Zeldat PC peal mängid? Illegaalselt. Ei pea otseselt, sa võid enda koopiast või selles plaadist teha koopia ja siis just oli Viu. See case, et ei saa teha koopeid. Ma ei ole ekspert, ma ei tea, kuidas see hunjakker käib, aga sul on nagu Nintendo üritas ära keelata ka need võtmed, mille abil sa teed enda versioonist koopia. Mm-hmm. Tears of the Kingdomi puhul. Aga Nintendo ju kasutab ju enda mälu kaarte. Switchil küll, aga see ilmus ka Wii U peal. Breath of the Wildi versioon on Wii U oman. Aga Tears of the Kingdomi oma, ma ei tea kuidas. Ühesõnaga kindlasti on võimalusi nüüdseks tänaseks, kuidas saada ka Switchi mängud kätte. Digitaalselt tõenäoliselt on lihtsam neid koukida avarustest välja. Aga Breath of the Wildi sa saad, kui sul on homebrewtud Wii U, siis sa saad paned plaadi sisse, teed sellest iso faili ja kopeerid mälu pulga peale ja tõstad arvutisse ja mängid seda. Mm-hmm. Normaalne. Ja. Päris hea on. Palju edu iga tahes Zelda mängimisega. Mm-hmm. Olgu see nii illegaalne kui tahes. Rääkides Zeldast. No nii. Tears of the Kingdom. Jätkuvalt. Jätkuvalt, jah. Enne kas pool... täna räägid teile tund aega sellest? Ei täna, mitte nii välja. See oli pool tundi. Ja. Minu jaoks oli see tund aega. No, siis sa pead ka mängima seda. Yeah. Kas eelmist osa on vajalik mängida või? Ei. Otseselt mitte. Kas on peab Nintendo Switch olema või? Ja. No, otseselt mitte.
jätkates kommentaaride teemat, siis heakene küll. Siis ma saan teie, kes laenata Nintendo Switchi. Tegelikult on ta, on ta olemas ju interneti sees. Inimesed okay. mängisid seda enne launchi. Mm-hmm. Illegaalselt. Okei. Okay. Jah. Mm-hmm. Tore mäng on. Mida te vahepeal ehitanud olete seal? Igastas mitte neid asju, mis internetis levivad. Mm-hmm. Mehe au ei tee seal. Ma jaurasin üks päev mitu tundi, et endale sõiduk teha jätkuvalt. Ma ei anna alla sellega. Ma tahan endale head sõidukit, millega ma saan kaardi peal ringi sõita, aga kurat põlema kipuvad minema. No ma panen sinna ette need mingid leegiheid, mis sa saad. Mm-hmm. Aga ma suudan alati need panna mingi X nurga alla, et kui sa sõitma hakkad, siis ta vaata ju see leek kogu aeg põleb seal. Ja see leek mingi hetk läheb nagu sinna puidust sõiduki alla ja siis mm-hmm. võtab leegi üles ja siis ma vaikselt seal põlen. Heakene, nagu kas sa ilma leegi heitet, et ta sõidukit ei saa teha või? Ma saan ikka, aga ma tahan, et vinge... What's the fucking point, no? Ma tahaks nitrot ikka. Need for speed. Ja ma tahaks nagu ette ka, et vaata, kui mingid koblinid mulle ette jäävad, et siis ma saan nagu ennast kaitsta. Ma saan aru, et uus kiireti ühesta filmi jõudis kinna. Ja aga... ma olen väga elevil selle üle. Mm-hmm. Aga Crew 3 ikka ei ole väljas. Mm-hmm. Crew 3 seda... Cross-promotion DLC-d. Jätkuvalt ei ole saanud. Fast and Furious'iga. Mm-hmm. Kas no, pidid tegema seda, mis oli nali praegu? See vist oli nali. No. Aga teine kord, mõnikord meie naljad muutuvad ka tõeks. Ja, tasub ainult loota, mm-hmm. et see on üks nendest kordades. Just. Vahepeal siin kukkus 10 päeva sellest hetkest, kui Tears of the Kingdom välja tuli ja me mängima hakkasime, siis ei teada, noh, Switchil on mingi väga veider funksioon, et sa saad teada enda mängutunnid siis, kui on möödunud 10 päeva. Just, okei. Välja arvatud siis, kui sa vaatad kellegi teise mängutunde. Eks siis mina teadsin juba ammu palju, Allan on mänginud. Ja Allan... Ise sa ei näe või? Ise ma ei näe. Ise ei näe. Sest sa enda profiili pealt näed seda, et ei, sa alustasid mängimist, ma ei tea, mingi 7 päeva tagasi. Kuidas sa seda näed, sest ma just 9. päeval vaatasin ja siis ma nägin seda, et sa 9 päeva tagasi ei alustasid mängimist. Mitte siis individuaalsel lehel, aga seal on selles menüüs, kus sa otsid neid profiile ja värke, seal on veel eraldi see mingi trending tab ja siis sa saad vaadata, et oh, 4 sõpra mängivad Tears of the Kingdomit ja siis vaatad, oho, olen mänginud 10 tundi. See on loll. On, jah. Ma saan aru, et Nintendol on kombeks mingisugune oma internet luu ja mingid oma lahendused, mm-hmm. kus mingid asjad võiksid töötada, see kõlab täpselt suki Nintendolik asi, mida teha. See on väga Nintendolik, jah. Okay. Aga mul on tänaseks päevaks 15 tundi mängitud. Mul on 40. Mm-hmm. Haige inimene. Ja sa ütlesid, Sten, et sa oleks veel rohkem tahtnud mängida, et sulle pole aega olnud viimase 10 päeva jooksul. No ma kardan, et see oleks 80 umbes, jah, kui ei oleks 10 päevaga 80 tundi. Tehtav ju. 8 tundi päevas, jah. Jah. See on nüüd see hetk, kus ma hakkan mõtlema oma elu üle järgi. Nii. Valikute üle. Mm. Miks mina ei saa oma lubada 8 tundi päeval videomängu? Andri, sa võid ka lohutada ennast, et mul ka ei ole siukest aega. Et... No aga sa ossid auto omale. Nii. No, täpselt. Autos mängin. Jah. Nintendo Switch saad ju mängida auto. Siis no, see Tesla osta, seal on ju need sisseehitatud ekraanid. Jah, sõidab ise. Ja, noh, nii kaua kuni põlema läheb. Nagu kasu Tears of the Kingdomi auto. Aga, nagu ma saan aru, siis teie arvamus sellest mängust ei ole veel muutunud. Ja. Ei, see ei. Läheb pigem ainult... ainult paremaks läheb. Ja. Et mulle reaalselt siia maani meeldib lihtsalt seal avatud maailmas ringi tuijata, kaarti avastada, neid shrine teha. Mhm. Mingitesse X-koobastes käia, siis sealt saab nänni. Mm-hmm. Ma ei tea, mis ma küll sellel nänniga teen. Mis nende kuredi ruubide ja sapphireite ja asjadega. Maha. Lihtsalt. Yeah. Ja siis saad... Kogu see point oligi see neile. Yeah. Ja siis sul on seda raha vaja. Et, ühesõnaga, mina tegin läbi selle lindude küla dungeoni. Mm-hmm. Rito Dungeoni ja siis põhimõtteliselt selle missiooni tegemiseks on, oleks hea, kui sul oleks
soojad riided, mis on üpris kallid. No või sa võid mingid potionid ka teha. Ilge hunniku. Ehk siis jah, siis sul on vaja sooja riidid. Ja siis neid saad sa nende kõredima, noh, mis need on? Mida ta kogub? Rupi või mingi? Jah, rupid, jah. Nende eest saad ühe sõnaga. Ja siis, noh, nii see käibki. Nii see gameplay loop töötab. Ühesõnaga tuleb lihtsalt äri teha. Aga need dungeonid jõhkralt suured ja lahedad tegelikult. Eks siis ühesõnaga ma pean sinna lindude külla jõudma, et siis ma saan esimese dungeoni teha. Ei, no sa saad ühe dungeoni, sul on mingi 4 tükki neid. Ja seda need on nagu need, mis nad olid. Nagu bossid olid eelmises osas. Need kõrdima Divine Beasts. Yeah. Aga kas ta on nagu lihtsam kui Divine Beasts või... Vist küll. Okay. Mäleta nagu Divine Beastside kohta väga midagi. Need ei olnud nagu nii meelde jäävad. No seal oli ainsaks probleemiks, oli üks Divine Beast, kes oli seal kõrbes. Teised olid lebod. Võibolla. Aga lihtsalt ma ei mäleta nagu nende kohta väga midagi, aga Tears of the Kingdom ja Dungeonid on väga lahed, et ma lihtsalt täpselt samamoodi käid seal maailmas ringi. Jaurud niisama ja säkid sealt satud missiooni peale ja nüüd ma olen dungeoni poole teel. Siis nagu sinna jõudmine on juba mingi suur korralik ettevõtmine. Ja aga samas lõbus. Ja siis dungeonis pead seal nuputama ja mõtlema ja bossiga kaklema. Ja. Eks siis ongi see, et kõigepealt sa pead seal nuputama mingi selle dungeoni osa läbi ja siis sa saad bossi. Okay. Ja. Tuus. Nii see tavaliselt töötab. Võt siis. Ja üks lemmik osadest on sinimaani selle sildi tüübi aitamine. Jaa, see on väga, väga lahe. Ma kogu aeg nagu suvaliselt satun selle tüübi juurde, siis igakord on nagu erinevat moodi, pead teda abistama selle sildi ülesse panekuga. Ja. Mis see nagu on mingi tüüp, kes ei suuda silti ülesse panna? No ühesõnaga, seal kaardi peal on tüüp, ta hoiab silti püsti, aga ta ei ole seda maasse saanud korralikult, siis sa pead seda silti toetama kuidagi, siis kasutad enda seda ultra hand abilityt, tehitada mingi konstruktsioon sinna alla. Aga korra tulles selle juurde, et need taeva osa tekitab küll siukse tunde, et see on ikka väga palju Skyward Swordis saanud oma inspiratsiooni. Ja see tekitab kohati tunde, et tahaks mängida seda uuesti. Kuigi mul üldse ei meeldinud see sama. Ei poolel, jah. Aga tuleb see vibe peal küll, et minna tagasi ja teha need pooleli olevad selda mängud läbi. Aga kuna korraks sai autosid mainitud, siis ma olen proovinud sellist asja nagu Lego 2K Drive. Nii, see kohe nüüd mulle läheb kõrvalt tükki. Räägi mulle sellest mängust. Kujuta ette Forza Horizonit aga lastele. Mis tähendab, et põhimõtteliselt, kuidas ma ütlen, sul on avatud kaardid, mitu erinevat väiksemat sellised, neil on mingid spetsiifilised regioonid. Mina sõitsin näiteks sellises kohas ringi nagu Big Butt. Aga mitte... The what? Big Butt, aga see lõppes eega, vaata, putte. See on siis nagu prantsuspärane. Putte, jah. Mingi kanjonite vahel sõidad ringi. Ja siis nii palju, kui ma aru saanud... Olen aru saanud, ma teen mingi storyt. Ja siis mu ülesandeks on võita erinevad võidusõidud, et saada lahti suuremad võidusõidud, mille ma pean võitma, et saada ühele kõige prestiissemale võidusõidul üldse. Ja that's about it. Ja siis, see kõlab nagu iga teine automäng. Ja siis seal on mingid sellised humoorikad vahepalad ja ala üks rivaal, kelle sa pead võidusõidus võitma, on hobune, kes juhib autot. Aga kuidas autod ehitamine on? Ma ei ole ehitamise juurde jõudnud, ma olen lihtsalt ringi sõitnud. See on täpselt samamoodi, tekib see nii-öelda ajuvaba ringi sõitmise hasart nagu Horizonis oli, et siin on tee, ma sõidan. Kuigi noh, Legos on isegi võibolla veel rohkem see, et sõidad teelt kõrvale, sellepärast, et seal ei ole nagu väga vahet. Saad vahepeal paadiga ka sõita ja siis nad kasutavad seda süsteemi sellisena, et kui sa oled asfaltil peal, siis on võidusõidu auto, kui sa oled offroad, siis muutub, ma ei tea, mingiks pakiks ja siis
veespaadiks ja see on nagu nii-öelda... Ma tean, mis mäng see on. Vahetu muutumine. See on The Crew 2. Jaa, täpselt. See on mu lemmik mäng. No näed siis. Aga Lego versioonis. Ja võidusõidud on põhimõtteliselt Mario Kart. Eks siis sul on ka need power-upid, millega sa saad vaenlasid hakkastada. Aina paremaks. Saad driftida. Aga siis ehitamine ei ole selles mängus suur osa? Sa saad ehitada, ma lihtsalt ei ole sellel jõudnud. Kas see tähendab, et sul on see kinni või sa lihtsalt ei ole seda? Ei, ma ei ole lihtsalt sellega interakteerunud. Küll aga rääkides kinni olemisest, siis avamenüüs on mitu erinevat seksiooni, mis on nii-öelda hallid. Ja kui sa tahad neid kasutada, see on netis mängimine, siis koos sõbraga või siis üle üldiselt suvalistega ja siis mis iganes mikromaksate pood neil on. Kõik need on lukus, kui sa ei logi sisse enda 2K kontoga. Oh, issand. Sest see on laste mäng, nagu nad väga spetsiifiliselt annavad mõista sulle. Ja siis sa paned üksid asjad kõik millegi taha kinni. Jah. Mm-hmm. Ja 2K konto tegemise jaoks peab olema 16 ja midagi siukest. Mille peal sa mängid? Xboxi peal. Mm. Kuidas see visuaalselt välja näeb? Nagu Lego mäng. Ei ole ühtegi Lego mängu mängi. No, värviline, hästi värviline. Sujuv. Aga see on nagu, ei müünud mulle maha seda praegu. Jah, no ütleme, et ma natukene pidin ennast sundima ka, et seda mängida. Okei. Sest ma oleks muidu mängid tiirselt kinginud. See on nagu mängid lihtsalt vahelduseks midagi muud. Kui ma oleks 12, Lego 2K Drive oleks automaatselt mu Game of Tear. Siis ma ikka vist proobin. No, jah. Kas sa tunned ennast 12 aastasena? Vahel nooremana. Mhm. Mm. See on jah, sellise tunnetuse küsimus, ma ei tea, et kui väga, kui mugavalt sa tunned ennast täiskasvununa legodega mängimas. Kusjuures üllatavalt mugavalt. Kas täiskasvunud mehed peaksid legodega mängima? Jah. Millal on aeg lõpetada? Laura Valk. Siis kui sa mulle all oled. Selle pealkirja. Mulle. Vau, wow. Lõpetan legodega mängimise alles siis, kui suren. Jah, nii on. Nice, heakene küll. Ei, aga noh, ma arvan, et proovid ikka tasub. Miks? Okay. Mikka mitte. Ta on selline ajuvaba meelelahutus. Kunagi siis Game Passis proovib. Kas või? On palju 2K mänge Game Passi jõudnud. Ma ei tea. GTA oli korra. Red Dead oli korra. Oli? See viimane, viies. Okei. Okay. Aga see oli mingi väga lühikest aega. Aga see oli vist jah, mingi 1-2 kuud äkki oli. Mm-hmm. Midagi siukest. Need on hästi lühidalt olnud, mm-hmm. aga nad on olnud. Okay. Mm-hmm. 2K see kossomäng vist ei ole olnud, eks? Võib-olla? Ma ei ole kindel ausalt öelda. Ühesõnaga, jah. Yeah. Siukest asjad. Andri. Recipe for Disaster. Ta on siuke klassikaline taikuunilik mäng, kus sul antakse restoran, hakkad tegema süüa ja proovid mitte restorani maha põletada. Mm-hmm. Ta proovib nagu, vähemalt reklaamib ennast välja, aga nimest tulenevalt natuke siuke naljamäng, eks siis mitte ennast tõsiselt võttev, aga minu siukeste mängude mängimisel kõige suurem probleem on see, et ma võtan need mänge tõsiselt, sest ma tegelikult olen selle sandriga üles kasvanud ja ma nagu ma tean, et osad näiteks mingid rollercoaster tai kuune mängivad niimoodi, et umbes, et teen Ameerika mäed, mis võimalikult palju inimesi ära tapab korraga, enne siis ma ei ole siukseid asju kunagi suutnud teha. Mm-hmm. Südame tunnistusi lubalist. Ma ikka nagu tahan kõige parem olla ja ma tahan nagu võimalikult tead parki teha, võimalikult palju raha teenida selleks, et veel paremat parki teha. Ja siis kuidagi seal ma proovisin vist samamoodi läheneda, et umbes, et esialgu ostan kõige kallimad lambid kohe sinna restorani, sest siis ma saan mingisuguseid nii-öelda siis tekib siuke kaart nagu aura enne ja siis on mul nagu kõige parem ja klientid on kõige parem olla. See kõlab nagu massive mistake. Kui sa ostad kõige paremad lambid, siis ja, nad näevad väga alguses hästi, mida nad söövad. Jah. Algaja, restorani pidaja. Või siis on see, see on umbes sama, et sa ostad mingi, ma ei tea,
konteineri, kuhu sa teed restorani, siis paed sinu üli fancyid lambid lihtsalt sisse. Mm-hmm. Ei, see ei ole sama hea. No ikka on küll. Ootan, su eesmärk on võimalikult head teenindus pakkuda, võimalikult head toitu pakkuda. No aga kui sul ikka interjöör on nagu pehmelt öeldes kehv, siis... Sa oled pakud noa tasemel toitu ka mingist sitasest foodvännist. ja mingi ära roostad on tuva Fordi kaubikust. ja sa pead seda sööma papp kahplid. ja, aga lambid, oiblin, lambid on tipptasemel. mingi disaineri oma lihtsalt. aga see mõttes mäng ise on minu mõelest eelmisel aastal nüüd välja tulnud, et ta on nagu Steam'i järgi isegi tegelikult üllatavalt kiidetud. Mm-hmm. Et pean natuke rohkem proovima, sest ma ikkagi tahan teada, kas ma suudan enda sellest tõsiselt vajatavusest üle saada siukest mängude puhul. Kas läheb lõpuks lõbusaks? Mm-hmm. 5. august 2022 on see välja tulnud. 16.49 praegu Steam'is. Jah. Palju seal need arvustusi on? Mostly positive 471 okay. arvustust. No jah, siis siukeste mängude viga ongi see, et need ei ole enam üldse populaarsed. Mm. No, mis teha? Jah, maailm aga... muutub. Jah, seda ta teeb. Selged pildid. Need olid mängud sel nädala. Major sai ka läbi vahepeal. Palju õnne. Prantsased nägid finaali ja prantsased võitsid finaali. Kes teiseks said? Mitte prantsused. Gamer Legion. Kas see on mingi suvaline meeskond? See on mingi täielik suva. Mm. See pekkis päris hea. Kuhu rops maandus? Kas see oli top 8 või? Midagi sellest. Võib-olla. Igal ma tean, et nende auvine raha oli tiimi peale 40 000, mis nagu ära jaotatud on nendele poistele kommiraha. Mm-hmm. Mis teed sellega? No, siitagi. Rops ei saa isegi oma Audisse kütust osta selle. Mm-hmm. Mis bussiga jõgevale? No jah, selles suhtes, et ma ei tea, meile vist oleks see päris suur raha mingi, mis ta on, no, veits vähem ju kui 10 000 saad jõgeta, eks? Või palju see? Selle on 5 tüüpi tiimis, aga selle on ju treener ka, kas tema saab ka sellest katti. Treener, klassikaline jagamine, aga mida tegelikult minu mõelest Facebooki puhul on ametlikult välja öeldud, et auvine raha teatakse 7. Eks siis, et sul on 5 tiimiliiget, treener ja organisatsioon. Okei. Eks siis, et organisatsioon maksab sulle palka ja organisatsioon võtab siis 1/7 soovine rastamale. Maksad tippi neile palga eest? Jah. Mm. Põhimõtteliselt küll. Mõina. Aga jah, niimoodi need suured organisatsioonid töötavad. Mm. Right, ja kui sa ei ole suur ja oled natuke väiksem, siis tegelikult, sest sinu põhipalk on see, või see põhiteenimine on see, et sa nüüd leiad potentsiaalselt väga häid mängijaid, teed nad tuntuks ja müüd nad kallirahast maha. Okei, okay. See kõlab nagu inimkaubandus. Jah, aga professionaalne sport ongi inimkaubandus ju tegelikult. Mis poleks tõsi. Täna päeval? See on legaalne. Okei. No on ju. Ei hakka nii küll. Kui ta ei oleks legaalne, siis ei eksisteeriks juksid ettevõtteid. Jah, mitte ühtegi mitte legaalsed ettevõtted ei eksisteeri. Mm-hmm. Kui sa tahad nii kaugele minna, siis põhimõtteliselt iga töö on prostitutsioon. Muidugi on. Seda müüd oma keha. Mm-hmm. Kaudsel kujul. Mõni otsem, mõni vähem. Yeah. Kajakas aknad, aga nõustus. Lähme nüüd endast kurbadest teemadest edasi. Uuel nädalal uued mängud, aga enne veel, kui me uudest juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kenatore nupuke nagu join. Sellele vajutus saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu mustale saatele. Viimane episood oli 77 vetsujutud. Sai lõpuks üles panna. Nii palju musta materjali ees või? Jah. Mustad poisid. Ma vahel paar nädalat jätan vahele, ma unustan. Kas seal äkki peaks... Aga varsti saab otsa. Sest et ma nagu... Hakkame ümber mõtlema, kuidas me ligineme sellele situatsioonile. No peaks lihtsalt välja renderdama need intred, siis ma saan need originaalfailid ära kustutada. Seda ka mõtlesin. Seda ma mõtlesingi selle digiplügi jääle silmas. Podcast on iga palju juba tekkinud. See on ka võimalik. Mul on muid mõtteid ka, aga me jõuame sinna kunagi. Kui te tahate neid mõtteid teada, siis liituge. Ning liitunud on juba Jutluste X, Rasmus, Andres, Rein, Mihkel, Kadri, Öru, Hanna, Tonisium, Rallih 007, Liina, Reio, Medved 42, Jumal 69, Lamao, Snapster, Heiki, Karuonu. Aitäh teile! Aitäh teile! Ja aitäh Henri, kes meile sisukordi loob YouTube jaoks.
Youtube'ist samalt aadressilt võite vaadata Roosa Banaanikese videot, kus ta näitab enda uhket roosat arvutit. Päris palju inimesi on juba vaadanud seda ka. Mm-hmm. Aga alati võiks veel rohkem. Siis on meil põhjust uusi videoid teha. Level1.ee on veebiaadress, kus võite leida erinevaid artiklid. Ma arvan, et ma panen sinna kollektsiooni erinevatest nendest Tears of the Kingdomi kaadervärkidest, mis inimesed on ehitanud. Mm. Ja ma ei mõtle ainult neid leegitsevaid peeniseid, mis nad on teinud. Nii. Sul on küsimus. Juba tehniline aga mitte viise, kuidas küsida. Aga kas sa võiksid teha eraldi artikli mulle, kus on ainult leegitsevad peenised? Andri, vaata, kui palju leegitsevad peenised. Ja see oleks päris hea artikli. Ei, aga võta Twitter lahti. Seal on väga ei, palju. Ei, ma ei kasuta Twitterit, ma ei oska kasuta personified. Personaalne. Jumal. Ja mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad, The Baby in Yellow Steam Early Access PC peal 26. mai, Company of Heroes 3, PS5 ja Xbox Series XS ning System Shock PC peal, Poly Breach 3 PC peal, Return to Grace PC peal, Friends vs. Friends PC peal, kõik 30. mail. Candle Knight PC peal, Doomblade PC peal, Decarnation PC ja Switchi peal 31. mail ning Etrian Odyssey Origins Collection PC ja Switchi peal ning Killer Frequency PC, PlayStationid, Xboxid, Switch 1. juunil. Tuus. Oh yeah. Boy! Rääkides artiklitest, mida leveli veebis võiks olla tegelikult. Mm. Mortal Kombat 1 kuulutati ametlikult välja. Neidati. Mitte 12, 1. 1, jah. Kas ta siis on päriselt ka nagu ühe remake või? Ei, no seal on point on see 11. lõpus, sest Mortal Kombatid on loomängud. Mm-hmm. Ja me lähtume seal sellest, mis lugudes on juhtunud. 11. lõpus Liu Kang sai endale aja kontrollimise võimeid, mis tähendab, et ta saab või oli see nagu dimensioonide vahel reisimine. Joh, ei tea. Mina ei tea. Pigem vist oli dimensioonide vahel. Mingi siuke teema, et sa saad paraleeluniversumisse minna ja ma ei tea midagi huineatada seal. Ja siis nüüd Liu Kang läheb ja huineatab kõik tagasi algusesse. Okei. Okay. Aga see on siis eraldi dimensioon. Eks siis järjekordne multiverse porno. Okei. Okay. Küll see on pop teema. Mm-hmm. Aga ütleme ausalt, et see trailer müüs mulle selle mängu maha. Oli suht perine. Mm-hmm. Ütleme ausalt, Mortal Kombat on alati mulle ennast maha müünud. Mul vist oli Mortal Kombat on põhimõtteliselt prostituut. Mm-hmm. Mul vist Mortal Kombatiga see 360 ja PS3 ajastu mängud väga ei istunud. Kuidagi 9. 9 see 9 on kõige parem Mortal Kombat. Kuidagi 8. 10. 10 oli tõus. 10 oli minu jaoks iga aeglane uimane ja tahtis väga see Injustice moodi olla. Mm. 11 oli uuesti nagu 9, et selline värviline, kiire ja fun. Mm. Aga minul vist isegi, tegelikult Mortal Kombat, mida ma kõige rohkem olen mänginud, on see Shaolini mungad, mis see pealt vaates on. Monks of Shaolin. Ei, Shaolin Monks. Kombat Shaolin. Shaolin Monks ongi, jah. Ongi, jah. Jopantua. See on mingi PS Vita mäng. See on PS2 mäng. Mm. Neil on olnud ikka igasugused erinevaid spin-off. Ja. Otsivad ennast, jah. Mm. Mäletan, N64 peal olid mingid side-scrollerid. Kas sa nüüd leiad gameplay? Ma mõtlen ka, et kredi lihtsalt igal pool on ainult mingi katsin ja katsin. Ma see vist võtsid katsin. Gameplay walkthrough on see. No näe, siin on mingi. Jah. Sõike täpselt ongi. Mm. Huvitav. Põnev. Tuus. Võib-olla mitte nii väga. Aga oli suht halb mäng tegelikult. Jah, noh, arvatan. Igatahes Mortal Kombat 1 19. septembril ilmub PS5, Xbox Series XS, PC ja Nintendo Switch. Nice. Mulle väga meeldib see kuupäev. Miks? Mm-hmm. Sellepärast, et siis ma saan seda teises kohas ka kasutada. Saab hästi palju mängida. Jah, suurelt. Mm-hmm. Rääkida suurelt, Mortal Kombat 1 on siuke tore 100 gigane mäng. Mm. Mm-mm. Samas 11 oli ka üle 100 giga oli, jah? Mm. Koos DLC-dega tuli ikka üle 100 ära. No aga nüüd ongi DLC-dega, kus veel võimalust vaata. Mm-hmm. Mm-hmm.
Jaa. Aga see mäng läheb kindlasti minu ostukorvi. Juba praegu. Juba saab preorder ära teha, siis on rast mingid skinne ja värke. Annet mingid DLC-id läksid, Homelander on seal. Kes see oli? The Boysist. Mm-hmm. Jaa. Eh. Kas see on kuidagi Warner Brothersiga seotud? Kui ei ole, siis nad maksid raha. Okei. Okay. Mm-hmm. Aga lahe. Mm-hmm. Ilmselge, et see on nagu Superman oli liiga kallis ja siis võeti vaesemehe Superman. Teine oli see, mis ta on kuridi Omni-Man sealt Invincibli animatsioonist. Tead küll seda meem, think. Ja isegi alla that's the funny part. They don't. Üldse ei tea. Omni-Man meme. Aga teeme näeva, et me saame aru. Issand ei, see ei ole see meem. See meem. Okei, see, nagu see pilti näitad, siis tuleb tuttav, et... Issand, tal on mingi neli meemi. See on see, kus ta oma selle mingi pojaga ringi tapsas. Mis igal on vaadanud seda? Jah, see on täpselt sama. Okei. No võt, ühesõnaga me jõudsime õigesse kohta, kui oli vaja jõuda. Aga ma ei tea, nagu seda spetsiifilist hetke ma pole näinud. Thick Omni-Man. Okei. No jah. Rääkides mängudest, mis tulevad sel aastal sel sügisel välja, siis väidetavalt Alan Wake 2 ilmub oktoobris. Väidab siis häälnäitle Matthew Porretta. Keegi vist trikkus oma enda head sellega. Ei tea, jah, kogu aeg tulevad sellised veidrad kommentaarid. Siin Spider-Man 2 puhul oli ka paar saadet tagasi käisin välja teoori, et Spider-Man 2 on koop. Nüüd Tim Somnik ütles, et ei ole, see on epiline single player adventure, aga samas on kommentaar minust Miles Morales näitleja poolt kuskil, kus ta ütles, et jah, et ma ei tea, kas see on kuulutatud välja, aga vist tuleb koop. Aga see oli eelmisel aastal, kui ta ütles seda. Okei. Siis tõmmati vesi peale selle. Äkki tõesti, jah. Äkki nad said aru, et see ei tööta nii hästi. Mina teeksid võibolla järgmise järelduse, et sul on AI kaaslane. Seda asjad olid NPC, mis on põhimõtteliselt igas avatud maailmaga mängus on. Chat GPT kaasa. Just. Open AI on kaasas. Jah, väga pop asi. Just. Ma ei tea, mis on vahe oleks muidugi. Lihtsalt tee NPC mängudesse. Nagu mis, there's no need. For more! Seltast oleme natuke täna juba rääkinud, aga päris huvitav killuke tuli ühest internetist välja sarja produtsendi Eiji Aonumaga, kui ta ütles, et põhimõtteliselt mäng oli eelmisel aastal valmis. See lükati eelmisel aastal tänavusse edasi ja siis nad mäng oli põhimõtteliselt valmis, nad lihtsalt tegid seda paremaks, poleerisid. Vahelduse mõttes on tore, kui mõni mänguarendajaga niimoodi käitub. Tundub, et läks asja ette. Jah, sest mäng on ju, ütleme niimoodi, et ikkagi praktiliselt on ta väga heas seisus. Jeeboi. Also, tänaseks on meil nähtud selline asi nagu PlayStationi showcase. Aga me ei tea, mis seal on. Küll aga me võime ennustada. Panuseid. Mina arvan, et nad midagi Gran Turismoga teevad. Mina arvan, et näidatakse PlayStationi mänge. Last of Us part 2 mingi PS5 patch või? Okei. Tu sa seda PC patch vä. Seal läheb veidi kauem aega, seal üks patch ei ole, et seal on ikka palju neid vaja. Aga tegelt see, kui nad nüüd vahetud enne filmi Gran Turismo PC peale tooksid, see oleks päris huvitav lükke. Jaa. Arvad, et teeksid seda. See Gran Turismo on ikka... See tuli eelmisel aastal veel enne. GT7. Jaa. Aastast piisab. Ja ma arvan ka. Kõik PlayStation 5 omanikud on selle nüüdseks oma lasnud. Kes on tahtnud. Jim Ryan kuskil Famitsus ütles ka, et neil teavadki selle, siuke paari aasta tagant tuleb välja. Paari aasta pärast peale PlayStation ilmust. Aga noh, GTA 7 sa võid, ma arvan, et sa võid juba pushida välja küll. Mis sa sellest hoiad kinni? No jah.
võiks Spider-Man 2 treileri koos kuupäevaga tõenäoliselt paiskavad . see ka jah . aga mis te arvate , kas midagi uut ka näeb vä ? väga-väga uut . kahtlen . Mis meil on siis GTA 6 , Half-Life 3 PlayStation 5 peale , Duke Nukem Forever remake PlayStation 5 peale eksklusiivselt . Mis nad veel võiks tuua ? Skyrim 2 . Skyrim 2 PS5 peale . Skyrim Super Definitive Edition . Neil on juba mingit . ei , see on Anniversary Edition . ei , aga neil on mingi special asi ka või ? Special Edition oli jah . Joh, aga ma mõtlen , et nagu siis tuleb veel . Super Special . Super Special . Super Special Anniversary . just , 120 FPS . mõtlesin 120 giga . Ultra high texture pack . Destiny saab mingid PlayStationi teemalised skin'id , ma vaatasin . saad Destiny 2-s endale PlayStation 5-e . No näed siis . Ah, seal oli , Ghost oli selle Cordycepsiga kaetud . See on see Last of Us'i seen . Ta põhimõtteliselt nagu ei ennusta siis mitte midagi uut . Ei oska ennustada selles suhtes , et Sony tegemisi viimasel ajal ei jälgi üldse . Bend Studios uus mäng , Days Gone'i tegijad oma . aga nad ei tee Days Gone 2-e , sest neil ei lubatud . jah , sest mõistlik et see oleks, oli kesine mäng . Aga ma ei tea , noh , ütleme , et kui Sony puhul veel midagi loodad , siis Xboxi puhul enam ei looda mitte midagi , see on nagu nii . said Eestisse Gamepassi , mis veel tahad ma ? PlayStationis sa ei saa isegi kontot teha Eestisse . Vähemalt saad häid mänge osta . You win some , you lose some . ja nüüd saad isegi konsooli osta . Oh boy ! Hells to the yes . Xboxi vist saab ainult Series S-i saab poest osta , X-i ma ei tea , ei ole kuskil näinud . keegi ei taha seda lihtsalt . Huvitav , äkki nad näitavad Mortal Kombatit rohkem PlayStationi sellel showcase'il . See võib küll olla jah . Ma saan aru , et eraldi näidatakse Alone in the Darki seda uut mängu . aga Jack in the Dark . Jack in the Darki ei näidata praegu vähemalt . Seda saab kodus ise teha . Jack in the Dark on ka avatud maailmaga mäng . jah , on . Aga ainult öösiti . Need olid uudised . mis te olete teinud vahepeal , põnevalt ? ei , mina tegelikult tahtsin Te võite rääkida välja . Andri minutid tulevad . Andri minutid . Mis me võime teha ? rääkige korraks , ma otsin ülesse selle asja . kuidas sul läheb ? mul läheb hästi . Allan tegi load ära . jah , ma tegin load ära . ma olen . mees . mees . rind on kohe karvasem , oi plää . õlu maitseb magusamalt . ei maitse , sest ei saa sõita siis . ei no ega sa kogu aeg ei sõida . kogu aeg . absoluutselt kogu aeg , jah . auto sai ostetud , noh , bensiiniga on veidi keerulisem . aga sa paned õlut sinna ? ei sõida siis . noh , aga siis ongi põhjust ära juua see . auto ei tohi ka joobes olla . mina hakkasin vaatama siukest seriaali nagu The Orville . ma ei kuulnud selle kohta midagi . see on siis selle Family Guy tegija ulmekas , mis on siis väga inspireeritud Stargate'ist ja Trekist ja . jah , kõikidest nendest tähe asjadest . Et selles mõttes , et mulle isegi meeldib . ta vist vaatasin 3 hooaega on nüüdseks , ta 2017 hakkas pihta , ilmselt koroona oli see , mis ära lõhkus kogu selle asja . aga ta nagu , ta on nii mõnus klišee kohati nende vanade seriaalide vastu , aga samas ta ka nagu mõnitab iseennast jälle , seal on siuksed , ta on nagu Family Guy naljad , aga head . okei , noh . ei , see latt on suht madal selle peale . alguses võib-olla töötas kunagi , aga . Family Guy alguses oli väga naljakas . Siis , kui vanemaks said , siis nagu enam ei olnud nii naljakad . Kõik nende episoodid lihtsalt taandusid sellele , et andsid üksteisele peksa . No seal ei ole selles mõttes sihukest huumorit , seal kuidagi nagu , seal on kohati nõmedaid nalju , näiteks sul mingisuguse robotile seletatakse , mida tähendab nali ja siis robot lõikab selle peale ühel tüübil öösel jala otsast ära . Classic prank . nii hea . Epic .
aga jah , selles mõttes , et mulle täitsa meeldib , ma olen mingi viis või isegi vist kuus episoodi esimesest hooajast ära vaadanud . Oleks selle asemel võinud Zeldat mängida , onju . või üldse videomänge . Aga et 44-45 minti on üks episood , et isegi üllatavalt pikad on need . 45 minti või ? Joh , ei tea . Türi , Paide , Viljandi . miks see tundub selline sari , mis võiks pooleks olla . see on nagu maks . 20 minti oleks hea küll . Aga ta kusjuures kannab . üllataval kombel kannab . ja mulle meeldib see , et seal vähemalt kaks viimast episoodi on kuulsused teinud neid cameosid . ja see kuidagi nagu , see on sellisegi hästi tehtud . kas see on Netflixi sari või see on... Ida-Euroopa Netflixi sari . kus ta originaalis näeb ? vist Amazonis siis äkki . Fox oli minu meelest esimene . Kas Foxi , Now ? Foxil on ka enda striimimisplatvorm või ? kas ta Disney's ei ole või ? Disney's jah . tundub jah . jaa , Disney's täitsa olemas . minge vaadake Disney plussist The Orville . 8 eurot kuus . on või ? ma ei tea . ma ka ei mäleta enam ausalt öelda . see läheb mu arvelt maha ja . ei , mul on ammu cancel'is . aa , ei , mul vaadatakse ikka . Liina Mats Golden Girlsi sealt viimati . Mis Goldenit sa vaatasid ? Golden Showerit või ? ei , seda ei ole Disney plussis . nii . ma jäin lihtsalt mõtlema . on teada , mida Andri täna guugeldab . ei , mitte nagu . ma võin raha vahele panna , raudselt eksisteerib netis versioon , kus on kaks asja kokku liidetud , Golden Girls ja Shower . ei , Golden Shower Girls . ilmselt küll . igatahes jah , nii , Andri . Kas sa tahtsid meile midagi suuremat ? tahtsin midagi , ma ei tea . tahtsid sõnad peale lugeda ? ei . tõmmake normiks . ma ei tea , sa hakkasid jaa , ma tuletasin meelde , mis selle seriaali nimi oli . Okay. ma mõtlesin , et sul oli nagu midagi olulisemat rääkida meile . ei no see oligi . ära nüüd alaväärtusta minu tegemisi . ära nüüd ütle , et see , et mina kodus seriaale vaatan , et nüüd ma olen kuidagi tähtsusetu inimene . miks sa ei tegele interaktiivse meelelahutusega ? Joh , ei tee , need mängud ei mängi ennast ise , eks ole . sa raudselt tellid Wolti ka , ei teegi kodus ise süüa , jah ? ei , ma ei telli . ei , sa ütlesid . nagu sina , ei , mul suva , mis sa teed kodus . ma saan nüüd aru , jah . sa ei hooligi enam minust . ai , lähed , me laguneme ära . kohe , kui load on käes ja auto on ostetud , siis arvad , et sa oled parem , jah ? ta on mees , tal ei ole meiesuguste poisikest jaoks aega enam . nüüd on mees . täna õnnetu üldse täna kohale tuli . onu Heinode vabariigis olen ma mees . ei tea , kas Postimees võtab ka meile esimesed 15 minutit maha . ei , viimased . või viimased . keegi ei ole öelnud veel , et me mängime midagi siukest . sa just ütlesid . no nüüd lõikame ära selle lihtsalt . kumma siis ? justkui . kumma siis ? lõikame maha või ? kõik . Sinul . ei . heakene küll , kohtume juba järgmisel nädalal . tšau .